צאלט מען די משנה דף ק, צאלט מען די משנה דף ק ג עמוד א', ואומר הרי עלי מנחה מן השעורים, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, למען בחודש לך sponsor רבי שלום צבי האלצמאן לכבוד התורה ולומדיה. די הייליגע משנה, האומר הרי עלי מנחה מן השעורים, אונז ווייסט מען אפיציעל דארף מען ברענגען א קרבן מנחה פון חיטים, ער זאגט ער גייט עס ברענגען פון גרשון, איז יביא מן החיטין, ווייל די מנחת נדבה קען נאר קומען פון חיטין, די פסוק זאגט סולת יהיה קרבנו, סולת מיינט חיטין פון ווייץ, די פסוק זאגט סולת חיטים תעשה אותם, סולת מיינט פון ווייץ. טאמער האט ער געזאגט הרי עלי מנחה קמח פון שוואכערע מעהל וואס איז נישט דורכגעזיפט, יביא סולת דארף ער נאך אלץ ברענגען סולת, ווייל א מנחת נדבה קען נאר קומען מיט סולת. טאמער האט ער געזאגט איך גיי ברענגען א קרבן מנחה בלא שמן ובלא לבונה, יביא שמן ולבונה, ווייל א מנחת נדבה מוז קומען מיט שמן און לבונה. טאמער האט ער געזאגט חצי עשרון half the measurement פון סולת, יביא עשרון שלם זאל ער ברענגען א גאנצע. טאמער האט ער געזאגט one and a half עשרון ומחצה, יביא שניים זאל ער ברענגען צוויי, ווייל ביי מנחות איז נאר דא גאנצע עשרון'ס. רבי שמעון פוטר, טאמער האט ער געז ביי די אלע פעלער וואס מען האט אויסגערעכנט, ער האט געזאגט א נישט נארמאלע לשון, איז די קרבן נישט אין אפעקט, שלא יתנדב כדרך המתנדבין, נאר א לשון וואס מען קען נישט מקיים זיין, אויב אזוי it's nothing, it's either all or nothing, דו זאגסט according to code, דאס איז א גוטע נדר, טאמער עס איז געזאגט א פארדרייטע לשון איז עס גארנישט. נאר די תנא קמא זאגט מען דארף ברענגען א קרבן מנחה וואס איז כשר אפילו ער האט נישט אזוי געזאגט מיט זיין לשון, פרעגט די גמרא אמאי, פארוואס דארף ער ברענגען א קרבן מנחה at all? נדר ופתחו עמו הוא, דער נדר האט מיט זיך א פתח חרטה right away, ווייל ער ווייסט אז מען קען נישט ברענגען קיין נדבה, א מנחת נדבה פון שעורים אדער פון קמח, היות ער האט עס געזאגט תוך כדי דיבור מן השעורים אדער פון קמח, האט ער זיכער געמיינט really forget it, cancel it, עס פאסט אים נאר נישט צו זאגן, זאגט ער okay איך גיי עס ברענגען מן השעורים, און ער מיינט זיך צו פטר'ן אינגאנצן פון די קרבן, פארוואס דארף ער anything ברענגען? אונז ווייסט מען תוך כדי דיבור you could void anything you said, אפילו הרי את מקודשת לי, קענסטו גלייך צוריקציען תוך כדי דיבור. און חזקיהו מני, ווייסט פון וועם ס'גייט בית שמאי, ס'גייט אזוי ווי די בית שמאי, די אמרי וואס זיי זאגן. Getting technical. עס פרעגן קדישין, יא. So בית שמאי, ס'גייט אזוי ווי די בית שמאי, די אמרי וואס זיי זאגן, תפוס לשון ראשון, ווען דו האסט א conflicting statement, כאפ אן די ערשטע חלק, that's really what you meant. דתנן, אונז האבן געלערנט א משנה מסכת נזיר, אז איינער זאגט הריני נזיר מן הגרוגרות, די דין נזיר איז נאר פון וויין and from the family of וויין. So ער זאגט ער גייט זיין א נזיר פון טייטלען, פארטריקענטע טייטלען, און מן הדבילה אדער פון א פארטריקענטע פייגן, בית שמאי אומרים נזיר איז א regular נזיר, בית הלל אומרים אינו נזיר ער איז גארנישט קיין נזיר. לויט די בית שמאי, ווען א מענטש מאכט א נדר וואס סוף דבריו איז א סתירה צו די אנהייב, כאפ איך אן די original statement, די ערשטע statement, that's the main, און איך cancel די rest. אויב אזוי ווען ער זאגט הריני נזיר, period. נקודה. Finished. ביסט א נזיר פון וויין. אפילו ער לייגט צו שפעטער פון טייטלען פון פייגן, ס'גארנישט. און ממילא די תנא קמא דא האלט הרי עלי מנחה מן השעורין, I cut it off, הרי עלי מנחה, א regular קרבן מנחה פון סולת פון געזיפטע מעהל. ר' שמעון אין אונזער משנה גייט גיין אזוי ווי די בית הלל, אז איך כאפ אן everything וואס ער האט געזאגט, און היות ער האט געזאגט שלא כדרך נארמאלע מענטשן וואס מאכן א נדר, איז די נדר בטל. רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט א צווייטע תירוץ, אפילו תימא די תנא קמא גייט אזוי ווי בית הלל, נאר וואס דען, עס רעדט זיך באומר ווען ער זאגט אילו הייתי יודע שאין נודרין כך, ווען איך וואלט געוואוסט אז מען קען נישט מאכן קיין נדר פון מנחה פון שעורים אדער פון קמח, לא הייתי נודר כך, אלא כך, וואלט איך גענוצט די ריכטיגע לשון מן החיטין פון סולת, in other words, ער זאגט ארויס בפירוש, ווען איך האב געזאגט מן השעורים, האב איך נישט געמיינט חרטה צו האבן, איך האב געמיינט אז ס'דא אזא קרבן, ווען איך וואלט געוואוסט מען קען נישט, וואלט איך געזאגט א נארמאלע קרבן, דעמאלס זענען די בית הלל מודה אז ער דארף ברענגען א כשר'ע קרבן מנחה. רבי שמעון גייט האלטן אז יעדער וואס האט נישט געמאכט די regular לשון אזוי ווי א נארמאלע מענטש וואס מאכט א נדר איז עס גארנישט, איך accept נישט קיין definitions, כ'האב דאס געמיינט כ'האב יענץ געמיינט, האסט נישט געזאגט די regular לשון it's disqualified. אבער אויב דער נודר, דער מענטש וואס האט געמאכט די mistake זאגט, ווען איך וואלט געוואוסט איך קען נישט ברענגן קיין מנחת נדבה מן השעורים וואלט איך גארנישט געמאכט קיין נדר, ער זאגט עס ארויס בפירוש, איז יעדער איינער מודה אז פטור לגמרי, ווייל אפילו ווייל לדבריו האט ער אויך נישט געמיינט צו ברענגען א כשר'ע קרבן מנחה. אמר חזקיה, לא שנו, אונז האבן נישט געלערנט אין אונזער משנה אז מען דארף ברענגען א כשר'ע קרבן מנחה אפילו אויב ער האט געזאגט זאכן וואס זענען נישט ראוי צו ברענגען פאר מנחת נדבה, אלא דאמר, נאר טאמער ער האט געזאגט הרי עלי להביא מנחה מן השעורים which is somewhat qualified אין די בית המקדש פאר אנדערע זאכן, אבער ס'איז qualified אין די בית המקדש מען זאל דאס נוצן, ס'איז שייך אזא mistake איז common, it's understandable פון ווי זיין mistake קומט, יא right די די עומר קומט פון שעורים. אבער אבל אמר טאמער זאגט מנחה מן העדשים, וואס נישט דא קיין עדשים אין די בית המקדש, for nothing, לא, דארף ער נישט ברענגען גארנישט ווייל ער האט זיכער דא נישט געמיינט קיין mistake, ער האט געפילט pressure מסתמא, peer pressure, דער האט געשנאדערט הונדרעט דאלער, דער האט געשנאדערט טויזנט דאלער, דער האט געזאגט okay ער גייט ברענגען מן העדשים, ער גייט געבן monopoly געלט, correct. זאגט די גמרא מכדי, חזקיה כמאן אמר לשמעתיה, ווי וועם האט חזקיה אליינס איינגעזעצט די פסק? נאר לויט וועלכע שיטה האט ער איינגעזעצט די תנא קמא אין זיין משנה וואס ער רעדט יעצט ארום דערוועגן? כבית שמאי אזוי ווי די בית שמאי that split the words, ובית שמאי, זיי האלטן אז זיין נדר איז אין אפעקט אפילו ביי זאכן וואס איז נישט ראוי להקרבה, וואס איז נישט שייך, יא ביי די נזיר, ביי תאנים, ס'איז גארנישט, משום תפוס לשון ראשון, we cut off his words and we say whatever was qualified words counts, און נאכדעם איז גארנישט. אויב אזוי, מה לי מן השעורין מה לי מן העדשים, אויב דו זאגסט איך chop די ווערטער, איך גיי ברענגען א מנחה, period, ביסט מחיוב א מנחה, און נישט קיין חילוק טאמער זאגסט שעורים, נישט קיין חילוק טאמער זאגסט עדשים, פארוואס זאל זיין א חילוק, הרי עלי מנחה איז דאך מחייב א מנחה א כשר'ע מנחה, איך קער נישט וואס ער האט געזאגט נאכדעם. זאגט גמרא ביסט גערעכט, האסט א גוטע קשיא, אבער הא דבי חזקיה האט חרטה געהאט פון די הסבר, און האט מודה געווען צו די הסבר פון רבי יוחנן, און תנא קמא האלט אזוי ווי די בית הלל, און ס'רעדט זיך אז די נודע האט געזאגט נאכדעם ער האט געמאכט א mistake און ער האט געמיינט אז שעורים זענען ראוי פאר מנחה, אויב אזוי פארשטייען מיר די חילוק פארוואס מ'האט אנגעכאפט שעורים און נישט עדשים, ווייל שעורים איז ראוי פאר א קרבן, we understand that mistake. מה שאין כן עדשים איז נישט qualified. זאגט די גמרא מאי טעמא הא דמאי פארוואס האט חזקיה חרטה געהאט פון זיין ערשטע סברה, אמר רבא מתניתין קשיתיה ס'איז אים שווער געווען די משנה לויט די ערשטע וועג ווי זי האט עס מסביר געווען ווייל אויב איז די reason ווייל תפוס לשון ראשון אזוי ווי די בית שמאי מאי איריא דתנא מנחה מן השעורים וואס האט אנגעכאפט דווקא שעורים ליתני מן העדשים איך וועל הערן א גרעסערע חידוש אפילו אויב ער האט געזאגט א זאך וואס איז נישט שייך פאר מנחות at all דארף ער נאך אלץ ברענגען א כשר'ע קרבן מנחה מן החיטים אלא שמע מינה פון דעם וואס ער האט אנגעכאפט מן השעורים איז פשט אז מן העדשים איז די תנא קמא מודה אז ס'איז גארנישט. מוז זיין די reason איז משום דטעי ווייל ער האט געמאכט א mistake און ער האט געמיינט אז שעורים קען מען יא ברענגען אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט נישט אזוי ווי די בית שמאי וועגן תפוס לשון ראשון. ווייל דאס איז שייך דווקא ביי שעורים און נישט ביי עדשים. ביי שעורים טעה ווייל שעורים איז common מ'זאל מאכן א mistake, ביי סוטה ברענגט מען עס, ביי די עומר ברענגט מען עס, so it's used אין די בית המקדש, ביי עדשים לא טעה, there is no use אין די בית המקדש, ס'איז נישטא קיין שום זאך אויף די מזבח וואס מען ברענגט פון עדשים, so ווען ער לייגט צו די ווערטער איז כאילו ער זאגט איך וויל really גארנישט ברענגן, גארנישט at all, און ס'איז דאס איז דער נדר ופסחו עמו. פרעגט זיך די גמרא רבי יוחנן אמר אפילו אויב ער האט געמאכט א נדר מן העדשים לויט די תנא קמא דארף ער ברענגען א רעגולער קרבן מנחה. זאגט די גמרא אזוי, מכדי, רבי יוחנן כמאן אמרה לשמעתיה, רבי יוחנן אליינס וועם האט ער געזאגט זיין פסק? לויט וועלכע שיטה האט ער איינגעזעצט די תנא קמא אין אונזער משנה, כבית הלל, אז דער נודר זאגט נאכדעם, ווען איך וואלט געוואוסט וואלט איך נישט געמאכט די נדר אזוי נאר איך וואלט געזאגט אנדערש. ובית הלל, די בית הלל האלטן אז די reason פארוואס די נדר איז חל even though ער האט געזאגט זאכן וואס איז נישט ראוי להקרבה, משום דטעי, ווייל ער, די נודר האט געמאכט א mistake און ער האט געמיינט אז א מנחת נדבה קומט מן השעורים אזוי ווי מען האט מסביר געווען. דאס איז שייך נאר ווען ער זאגט בשעורים און נישט בעדשים. בשעורים טעה ווייל ביי שעורים קען מען מאכן א mistake. ביי עדשים לא טעה, ביי עדשים מאכט קיינער נישט דעם mistake, ממילא קען ער נישט זאגן ווען איך וואלט געוואוסט, ווייל יעדער איינער ווייסט אז עדשים קומען נישט אריין אויפן מזבח, ער האט גארנישט געמיינט צו ברענגען, so פארוואס זאגט רבי יוחנן אז פסק פון תנא קמא איז אפילו ווען ער האט געזאגט מן העדשים? זאגט די גמרא רבי יוחנן זאגט אפילו מן העדשים דארף ער ברענגען מן החיטין, דאס איז לדבריו דחזקיה קאמר ליה, זאגט עס נאר לויט די פריערדיגע שיטה פון חזקיה אז די תנא קמא האלט אזוי ווי בית שמאי, רבי יוחנן אליינס וואס זעצט איין די משנה אזוי ווי די בית הלל, ער האלט אז די תנא קמא רעדט נאר ווען ער האט געמאכט א נדר מן השעורים נישט מן העדשים, און אזוי זאגט רבי יוחנן צו חזקיה, את מאי טעמא הדרת בך, פארוואס האסטו חרטה געהאט פון דיין original שיטה סגייט אזוי ווי די בית שמאי, משום דלא קתני מן העדשים וואס איז לכאורה א גרעסערע חידוש, און פון דעם האסטו פארשטאנען מען קען נישט לערנען פשט אין תנא קמא אזוי ווי די בית שמאי. אבער די ראיה איז נישט קיין גוטע ראיה, ווייל דילמא לא מיבעיא קאמר, קען זיין די תנא מיינט צו זאגן אין צריך לומר זו אלא אפילו זו, לא מיבעיא מן העדשים, דארף ער זיכער ברענגען א כשר'ע קרבן מן החיטים, דאיכא למימר ווייל איך קען זאגן אז really ווען איך זאג הרי עלי מנחה האט ער געמיינט צו ברענגען א רעגולער קרבן מנחה, ער האט געזאגט מן העדשים מהדר הוא דהדר ביה האט ער חרטה געהאט פון זיינע ערשטע ווערטער, ותפוס לשון ראשון ער זאל דארפן ברענגען א רעגולער קרבן מנחה, קומט אויס נישט קיין גרויסע חידוש איך דארף עס נישט זאגן, אלא אפילו מן השעורים נמי, אפילו ווען ער האט געזאגט איך הייס ברענגען מן השעורים דאיכא למימר מטעיא דקא טעי איך קען אריינלייגן אין זיין קאפ אז מסתמא האט ער געמאכט א mistake איך אריינקריכן אין זיין קאפ און זאגן maybe ער האט זיך טאקע אויסגעמישט און ער האט נישט געמיינט מתחילה קיין רעגולער קרבן, אויב אזוי איז עס גארנישט, אפילו הכי תפוס לשון ראשון, און איך גיי אויך זאגן אז דער נודע האט נישט געמאכט קיין mistake נאר מתחילה ווען ער האט געזאגט הרי עלי מנחה האט ער זיך מחייב געווען א רעגולער קרבן מנחה, ער זאגט מן השעורים האט ער געוואלט חרטה האבן און פאר דעם כאפ איך אן די אנהייב פון זיינע ווערטער אז מען דארף ברענגען א כשר'ע קרבן מנחה. so רבי יוחנן האט געמיינט צו זאגן דא צו חזקיה, דו קענסט נאך אלץ האלטן די תנא קמא גייט אזוי ווי די בית שמאי, דו האסט נישט קיין mandatory obligation חרטה צו האבן פון די סברה, אבער רבי יוחנן אליינס, ער זעצט איין די משנה אזוי ווי די בית הלל אזוי ווי מען האט געזאגט אויבן. so מ'זעט דא די אמיתיות של תורה, רבי אביגדור מילער פלעגט טאנצן אין אזא מצב, ער האט געזאגט, האסטו געהאט א מחלוקת צווישן רבי יוחנן און חזקיה? פשט אין די משנה, there was a real מחלוקת, למעשה חזקיה האט האט חרטה געהאט און ער האט מודה געווען צו רבי יוחנן, so רבי יוחנן וואלט געדארפט אנהייבן זינגען דידן נצח, איך האב געוואנען די fight, I have proof I'm right, אבער ניין, רבי יוחנן זאגט די סיבה פארוואס חזקיה האט חרטה געהאט איז נישט לפי האמת, זאגט ער פאר חזקיה, לשיטתך דארפסטו נאכנישט חרטה האבן ווייל די אמת איז אמת און אונז זעמיר דא פאר די right reasons נישט צו געווינען, on that note have a wonderful שבת און sorry for finishing so early. יעצט האלט מען די גמרא דף קג עמוד ב' אינגאנצן אויבן, אמר זעירי, די ערשטע ווארט, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש לכ' סיוון צו רבי שלום צבי האלצמאן לכבוד התורה ולומדיה. אמר זעירי, לא שנו אין די משנה אז מ'איז חייב צו ברענגען א כשר'ע מנחה אפילו אויב דו האסט געזאגט זאכן אין your order פון דיין נדר וואס זענען נישט ראוי פאר מנחת נדבה, אלא דאמר מנחה, נאר טאמער מ'האט אנגעהויבן און געזאגט אנהייב איך גיי ברענגען א מנחה און נאכדעם האט ער צוגעלייגט די נישט proper ingredients מן השעורים און אזוי ווייטער, דעמאלס האלט די תנא קמא תפוס לשון ראשון אז משמעו מיינט די מנחה כשרה און איך רעכן זיך נישט מיט וואס ער האט צוגעלייגט נאכדעם מן השעורים. אבל לא אמר מנחה, טאמער ער האט נישט געזאגט מנחה, נאר ער האט געזאגט הרי עלי מנחת שעורים, מנחת מיינט like the following, וועלכע מנחה וואס איך גיי יעצט זאגן, I'm connecting די ווארט מנחה צו די נעקסטע ווארט, אדער הרי עלי שעורים אן זאגן די ווארט מנחה בכלל, לא איז ער נישט מחיוב צו ברענגען גארנישט, פארוואס נישט? ווייל דא איז נישטא קיין תפוס לשון ראשון, איז no first section ווי איך chop אפ און איך זאג די next איז גארנישט, ס'איז איין לאנגע לשון ממילא האב איך נישט קיין ברירה, האט ער געזאגט א נישט qualified לשון פון א מנחה, אויב אזוי איז גארנישט. יתיב ר' נחמן וקאמר לה להא שמעתא, ר' נחמן געזעסן האט איבערגעזאגט די מימרא פון זעירי, איתיביה רבא לר' נחמן האט רבא געפרעגט א קשיא צו אונזער משנה. די צווייטע דין שטייט אין די משנה טאמער דער נודר האט געזאגט קמח יביא זאל ער ברענגען פון סולת, קמח איז די נישט געזיפטע מעהל סולת איז די געזיפטע מעהל, דארף מען נאך אלץ ברענגען די qualified קרבן פון סולת, מאי לאו, לכאורה מיינט עס, sorry? ס'איז א בעסערע סיפטער די higher level quality, איך גלייב אזוי, איך מיין אז ס'איז סולת מיינט גוט געזיפטע מעהל. יא, מאי לאו, אז די גאנצע לשון, ס'הייסט ער האט נישט געזאגט, מסתמא האט דא די משנה דערמאנט די גאנצע לשון פון די נדר, חוץ פון די הרי עלי, און די לא אמר מנחה, ער האט נישט געזאגט מנחה, ער האט געזאגט הרי עלי קמח, איז משמע אפילו אויף אזא אופן איז ער יא מחיוב צו ברענגען א כשר'ע מנחה ווייל אין אדם מוציא דבריו לבטלה. גמרא לא, ניין, דאמר ער האט געזאגט מנחה ער האט יא געזאגט הרי עלי מנחה, קומט מיר קמח, ער האט ארויסגעזאגט די ווערטער גלייך, ס'איז אזוי ווי די ערשטע פאל האט געזאגט הרי עלי מנחה מן השעורים, ביי די צווייטע פאל האט ער נאר געזאגט די change from to וואס איז אנדערש פון די פריערדיגע פאל, אבער אנשטאט שעורים האט ער געזאגט קמח, אזוי ווי שטייט א list פאר די camp list, מען דארף ברענגען צו קעמפ א שירעם מיט א קאפעליטש, אלע list פון זאכן, שטייט נישט מען דארף ברענגען א שירעם, מען דארף ברענגען א קאפעליטש, ס'איז געשטאנען מען דארף ברענגען, נאכדעם רעכנט אויס די list. די גמרא גייט אונז ברענגען פיר פינף פעלער די זעלבע סארט קשיא, אפשר איז אזוי, און די גמרא גייט ענטפערן ניין, די original לשון איז וואס איז גייט פאר די גאנצע זאך. זאגט רבא ווייטער, שטייט ווייטער ביי די דריטע דין, בלא שמן ולבונה, ער ברענגט, ער נעמט זיך אן צו ברענגען א מנחה אן קיין אויל און אן לבונה, יביא שמן ולבונה דארף ער ברענגען א רעגולער מנחה, מאי לאו דלא אמר מנחה, ער האט געזאגט הרי עלי בלא שמן ולבונה, זאגט די גמרא ניין, מיט די אלעם שטייט אז ער דארף ברענגען א כשר'ע מנחה, זאגט די גמרא לא, דאמר מנחה ער האט אנגעהויבן די לשון הרי עלי מנחה בלא שמן ולבונה. שטייט ווייטער חצי עישורין מען דארף ער ברענגען יביא עישורין שלם וואס דאס איז די proper amount, מאי לאו דלא אמר מנחה נאר געזאגט הרי עלי חצי עישורין, דאס אפילו מען זאגט נישט די ריכטיגע לשון איז דארף מען נאך אלץ ברענגען א כשר'ע מנחה, זאגט גמרא לא דאמר מנחה ער האט קודם געזאגט הרי עלי מנחה חצי עישורין. אי הכי אויב אזוי אז אלע דינים פון די משנה רעדן זיך דווקא ביי די פאל ווי ער האט קודם געזאגט די ווארט מנחה אזוי ווי זעירי האט געזאגט אימא סיפא לאמיר קוקן וואס שטייט ביי די end פון די אלע אויב די נודר האט געזאגט עישורין ומחצה time and a half א גאנצע עשרון plus א האלבע, יביא שניים דארף ער ברענגען צוויי עשרונים, ווייל לכאורה לויט דיין שיטה אז די משנה הייבט נאר אן די סוף פון זיין לשון, איז כאילו ער האט אנגעהויבן הרי עלי מנחה, אויב אזוי כיוון דאמר מנחה, ער האט געזאגט די ווארט מנחה וואס מיינט א עשרון, איחייב ליה בעשרון, איז ער שוין חייב אלץ תפוס לשון ראשון, we chop it off, ער איז חייב א רעגולער קרבן מנחה. כי אמר חצי עשרון ווען ער זאגט א האלבע לא אמר כלום איז ער גארנישט מחיוב, ווייל א מנחה קען נישט זיין ווייניגער ווי א גאנצע עשרון. אויב אזוי וואלט מען נישט געדארפט זיין חייב נאר צו ברענגען איין עשרון, פארוואס זאגט די משנה מ'איז חייב צוויי? ווייל ס'נישטא קיין שיעור פון א עשרון. פארוואס? ווייל מ'זאגט תפוס לשון ראשון we chop it, הרי עלי מנחה עשרון, און מנחה איז גארנישט ווייל איך האב עס אפגעהאקט, since I chopped it off, די משנה שטייט מ'דארף ברענגען צוויי. אבער ער פרעגט פארוואס זאל מען דארפן ברענגען צוויי, ברענג נאר איינס און finish, די האלבע איז גארנישט. זאגט די גמרא לא צריכא דאמר הרי עלי מנחה, קודם האט ער געזאגט חצי עשרון און נאכדעם האט ער געזאגט ועשרון, ער האט קודם געזאגט די האלבע און נאכדעם געזאגט די גאנצע, דכיוון דאמר מנחה איחייב ליה בעשרון, no no matter what, ווייל we chop תפוס לשון ראשון, כי אמר חצי עשרון ולא כלום קאמר, that doesn't count, it doesn't equate to anything. כי הא דאמר יתרון, מאי יתרון אחרינא דארף ברענגען א צווייטע, פאר דעם שטייט אין די משנה, מען דארף ברענגען צוויי יתרונות. אי הכי אויב אזוי, אויב ער האט קודם געזאגט הרי עלי מנחה, שטייט ווייטער די end פון די משנה רבי שמעון פוטר, ער פטר'ט אינגאנצן ביי די אלע פעלער, any weird לשון, שלא יתנדב כדרך המתנדבין, ער זאגט נישט וויאזוי די נארמאלע מענטשן זאגן א לשון פון א קרבן מנחה. אמאי, פארוואס זאל נישט זיין, פארוואס האט נישט קיין ריכטיגע לשון אזוי ווי א רעגולער נודב? אנהייב האט ער געזאגט הרי עלי מנחה, דאס איז א נדר גמור, even though צום סוף האט ער געזאגט זאכן וואס זענען נישט qualified, תפוס לשון ראשון אזוי ווי די תנא קמא האלט, און אויב זאל זאל זיין מחייב א רעגולער לשון. אמר רבא דאס איז נישט שווער ווייל ר' שמעון באמת דינגט זיך אויף די תנא קמא און ער האלט בשיטת רבי יוסי אמרה זיין פסק רבי שמעון'ס פסק איז גע base ט אויף שיטת רבי יוסי ווארום וואס רבי יוסי זאגט אין א משנה מסכת תמורה אף בגמר דבריו אדם נתפס אפילו ביי די end פון זיינע ווערטער we're also gonna hold him accountable to that מ'זאגט נישט נאר תפוס לשון ראשון נאר קוק אן די גאנצע picture און כ'גיי צוזאם לייגן און ארויסקומען מיט א statement וואס ער האט געמיינט. איך נעם אן די אנהייב ביזן סוף, ממילא האלט רבי שמעון, רבי שמעון וואס גייט בשיטת רבי יוסי, דער נודע ווען ער האט געזאגט הרי עלי מנחה חצי יתרון ויתרון, קוק איך אן סוף דבריו די חצי יתרון ויתרון, אזוי ווי א פשט צו וואס ער האט פריער געזאגט הרי עלי מנחה, קומט אויס ער האט נישט געזאגט אזוי ווי די רעגולער לשון, ווייל ער האט געזאגט א האלבע plus א גאנצע, אויב אזוי איז דבריו בטלים לגמרי פאר דעם דארף מען גארנישט ברענגען. so האבן דא שיטת רבי יוסי אז בגמר דבריו אדם נתפס, מסוף דבריו געפין איך אויס וואס האט ער געמיינט אנהייב. דאס איז די חכמה פון א חכם, צו זיין א מבין דבר מתוך דבר, סופו משום תחילתו, תחילתו משום סופו, מען קוקט אויף די total picture מען זאל קענען פארשטיין וואס ער האט געזאגט. א סאטמארע אינגערמאן, א סאטמארע חסיד, א bus driver, איז אנגעקומען, ער האט גענומען א מוסד צו א tour ערגעץ אין, איך ווייס נישט וואס ווי די trip איז געווען, ער האט זיך גענומען ערגעץ אין קווינס אין סידערהורסט אין יענע געגנט, איז אנגעקומען צו מנחה אין פאר ראקוועי, און ער טרעפט דארטן א אלטע איד, א מאדערנע איד, און ער זאגט איך זעה דו ביסט א סאטמארע חסיד, זאלסטו וויסן אז איך בין א איד, איך בין פרום, איך און מיינע קינדער זענען בני תורה, אייניקלעך בני תורה, אלץ איז זכות פון דיין רעבין. זאגט ער, וואס איז די מעשה? זאגט ער, איך בין געווען א פוילישע איד, נאך די מלחמה איז אדורך קיין די פוילישע אידן האבן געליטן די מערסטע, גאליציאנער פוילישע אידן געהאט זעקס יאר פון פון לאגערן, זייער זייער שטארק, האט געהאט צרות יגון ואנחה, און ער האט decided ער קומט קיין אמעריקע, ער לאזט אפ אלעס. ער איז אנגעקומען קיין אמעריקע, האט אויפגעמאכט א קליינע געשעפט, אזא tiny רעסטוראנט, כאילו א take out, ביי thirty fourth street נעבן די Penn Station יענע געגנט, און פארקויפט sandwiches, candies, ווייסט, convenience shop, whatever, די junk. און ויהי היום ער גייט ארויס פון געשעפט און ער זעט א שטורם פון סאטמארע חסידים לויפן, זיי לויפן צו די train station, פרעגט ער וואס איז, זאגט ער די רבי קומט יעצט צוריק פון מיאמי, און גייט מקבל פנים זיין, ער קומט מיט די train. פרעגט וואס שטייט מען אינדרויסן, זאגט ער די police לאזט נישט אריין, שטעל דיך פאר וואס סאטמארע חסידים לויפן, לאזט נישט אריין downstairs, so ממילא שטייט מען אויבן, מען שטופט זיך הין און צוריק. איז ער decided ער וויל גיין זען וואס טוט זיך, איז אראפגעגאנגען, ער איז יא אריין, און ער האט זיך אנגעטון א קאפל, און ער שטייט דארט און ער נעמט שלום, דער סאטמאר רבי געבט אים שלום, פרעגט ער אים פון וואנעט קומט א איד? זאגט ער איך בין א פוילישער, זאגט ער אה איך האב פארשטאנען, איך האב פארשטאנען, האט דער סאטמאר רב געזאגט, ער האט נישט געקענט זיך בארואיגן, וואס האט דער סאטמאר רב דא געמיינט, וואס האט ער פארשטאנען, וואס האט ער געזען, וואס האט ער דערהויבן, וואס האט ער וואס איז ער דערגאנגען, נאו, ער האט געקויפט די rolls וואס ער האט פארקויפט דארט האט ער געקויפט אין פון א היימישע איד אין וויליאמסבורג, מסתמא פון בייגעלס, איך מיין איך קען נישט זעהן עפעס אנדערש, על כל פנים, און ער האט דערציילט פאר די, האט דערציילט פאר דעם איד אז וואס די מעשה וואס איז געווען מיט סאטמאר רב, און ס'לאזט אים נישט במנוחה, ער פארשטייט נישט וואס ער האט געזאגט, איך האב פארשטאנען, איך האב פארשטאנען, זאגט ער, I don't know, but דא האסטו די די phone number פון די סאטמאר רב'ס הויז, קענסט אריינרופן, get an appointment און פרעג אים אליינס, what's what's the big deal, ערלעדיגט. רופט אריין, רבי יאסל אשכנזי ענטפערט די טעלעפאן. פרעגט איך קען קומען צום סאטמאר רב? זאגט ער יעצט נישט, וואס איז? דער רבי גייט יעצט דאווענען, ער קומט צוריק ערשט נאכמיטאג, און פאר דריי אזייגער נישטא וואס צו רעדן, קען זיין דריי אזייגער קענסטו אריינקומען, רוף מיך דעמאלס. זאגט ער הער, אינדערפרי ביז צענער קען איך נישט קומען, דעמאלס איז די busiest צייט, עולם גייט צו די ארבעט, מען קומט אן, ס'איז נישט שייך, דעמאלס איז די busiest צייט, נאך צוויי נאכמיטאג איז שוין, גרייט מען זיך שוין צו פאר די way back, מענטשן קויפן sandwiches פארן וועג צוריק, יעצט קען איך קומען. זאגט ער, אז דו קענסט נישט, קענסטו נישט, איז קום נישט. ווייסט וואס, אגב, קענסט נישט, קענסטו נישט. פונקט דעמאלטס איז סאטמאר רב אדורכגעגאנגען און ער הערט צו די טענה'ריי. פרעגט ער, מיט וועם רעדסטו דארטן? זאגט ער, מיט דער איד וואס האט געגעבן שלום ביי די train station. זאגט ער, וואס איז? ער וויל קומען. זאגט ער, לאז אים קומען, זאל ער קומען. ערלעדיגט. ער קומט אן מיט א שמחה. און סאטמאר רב געבט אים א גרויסע שמייכל. פרעגט ער אים, וואס קען איך טון פאר דיר? זאגט ער, גארנישט. וואס ביסטו געקומען? איך וויל פשוט פארשטיין, איך האב געזאגט איך בין א פוילישער, האט דער רבי געזאגט איך האב פארשטאנען, איך האב פארשטאנען, איך וויל וויסן וואס האסטו פארשטאנען, וואס האט דער רבי פארשטאנען? דאס איז זייער פשוט, זאגט ער, מיינע חברה, מיינע אינגעלייט, זיי איך געב זיי די האנט, קושן זיי די האנט. איך האב דיר געגעבן די האנט, האסט נישט געקושט, האב איך פארשטאנען ביסט א פוילישער, איך האב דיר געפרעגט, so you confirmed it, א פוילישער, ערלעדיגט, אויף דעם האב איך געזאגט איך האב פארשטאנען, איך האב פארשטאנען אז א פוילישער איד, ערלעדיגט, האט הנאה געהאט, פרעגט אים דער רבי, איך קען עפעס נאך, קען דיך נאך עפעס העלפן? זאגט ער, ניין, איך בין גוט, איך בין נאר געקומען פאר דעם. פרעגט דער רבי, אפשר קען איך דיר עפעס בעטן? זאגט ער, okay, וועסט עס טון פאר מיר? מ'וועט זען, כ'וועל הערן וואס דער רבי בעט. זאגט ער, איך בעט זאלסט טראגן א קאפל בקביעות. זאגט ער, ווער האט געזאגט רבי איך גיי נישט קיין קאפל? יא, איך מיין, איך מיין, ווען כ'האב געגעבן שלום בין איך געגאנגען א קאפל, יעצט גיי איך אויך א קאפל, פון ווי ווייסטו אז איך גיי נישט סתם אזוי א קאפל? זאגט ער, איך האב געזען איך בין אנגעקומען, אלע חסידים האט מען נישט אריינגעלאזט, מ'האט קיינעם נישט אריינגעלאזט, און פלוצלינג זע איך איין איד קומט ארויס מיט א קאפל, האב איך פארשטאנען אז אינדרויסן ביסטו נישט געגאנגען קיין קאפל, ווייל ווען יא וואלט מען דיך נישט אריינגעלאזט. ערלעדיגט, ער האט הנאה געהאט, ער איז געווען א פוילישער, ער האט הנאה געהאט זייער שטארק. זאגט ער, איך האב זיך מקבל געווען צו גיין א קאפל, ס'איז געווען זייער זייער שווער. דרייט זיך צווישן גוים א גאנץ טאג אין מאנהעטן, ס'איז געווען זייער נישט pleasant, אבער ער האט געזאגט, ער האט געהאלטן ווארט, ער האט אנגעטון א קאפל. אביסל שפעטער האבן די קינדער געזען די טאטע גייט א קאפל, האבן זיי אויך געגאנגען א קאפל. זיי געגאנגען אין public school, מ'האט זיי אנגעהויבן טשעפענען, איז נישט געגאנגען גוט, האט מען זיי ארויסגענומען פון public school און אריינגעלייגט אין היימישע מוסדות. איך האב קינדער און אייניקלעך בני תורה אלס א דאנק דיין דיין רבי'ס חכמה, סאטמאר רבי איז א חכם עדיף מנביא, נייע פשט פון מבין דבר מתוך דבר. וואס? איין ווארט, א גוט ווארט מיט א שמייכל. איין ווארט מיט א שמייכל. That's it. קען זאגן יעצט, קען אויסדרייען די cameras, קען זאגן יעצט, one second, one second. וואס? רגע. Okay. די פריערדיגע משנה האט מען געזען די שיעור פון די סולת פאר מנחה ווייסט מען די שיעור איז אלעמאל א עשרון, א צענטל פון א איפה, or multiples of, right? Multiples פון עשרון'ס, ווענדט זיך וועלכע קרבן. וואס איז די גרעסטע שיעור וואס מען קען לייגן מיט איין קרבן? What's the biggest amount פאר איין קרבן? ס'איז די הייליגע משנה, מתנדב אדם מנחה של שישים עשרון ומביא בכלי אחד. ער קען צוזאמען לייגן 60 עשרונות אין איין גרויסע כלי, טאמער האט ער געזאגט הרי עלי שישים גייט ער ברענגען 60, אבער טאמער האט ער געזאגט הרי עלי שישים ואחד, מביא שישים בכלי אחד ברענגט ער 60 אין איינס, ואחד בכלי אחד און איינס אין א צווייטע כלי אזוי ווי צוויי אנדערע קרבן מנחות, שכן מצינו שהציבור מביא ביום טוב הראשון של חג שחל להיות בשבת, די גרעסטע קרבן וואס קען זיין, די גרעסטע amount איז די ערשטע טאג סוכות וואס געפאלט אין שבת 61, פאר די נזקי הקרבנות פון יענע טאג, ודיו ליחיד שיהא פחות מן הציבור אחד, at least איינס ווייניגער ווי די ציבור, ממילא די most you can bring איז 60 נישט 61. Now, צווישן אלע ימים טובים, חג הסוכות האט די גרעסטע amount פון קרבנות, ביי די קרבן מוסף. Now, יעדן טאג ווערט עס ווייניגער און ווייניגער, און די ערשטע טאג אבער איז די מערסטע. וויפיל ברענגט מען די ערשטע טאג? 13 פרים, און די לעצטע טאג, זיבעטע טאג ברענגט מען זיבן פרים. קומט אויס די ערשטע טאג פון סוכות ברענגט מען מער קרבנות ווי any אנדערע טאג אין די יאר. אויב ס'געפאלט אין שבת קומט צו חוץ פון די number אויך די מוספים פון שבת. So צווישן אלעס גייט אויסקומען 31 בהמות פאר די מוספי היום. 13 פרים, צוויי אילים און 16 כבשים, די פרים און די אילים זענען 24 כבשים וועגן די מוספי החג, plus נאך צוויי וועגן די מוסף פון שבת. דאס איז חוץ פון די צוויי כבשים פון א קרבן תמיד וואס מען ברענגט אזוי ווי יעדן טאג, איינס אין די פרי און איינס ביינאכט. היות each פון די קרבנות קומען מיט א מנחת נסכים וואס קומען צו, קומט אויס די עשרונות פון סולת וואס די ציבור ברענגט די טאג ווען יום טוב ראשון געפאלט אין שבת, איז אויך גרעסער ווי any אנדערע טאג. So לאמיר נעמען די חשבון. עס איז דא 13 עשרונים פאר יעדע פר, און צוויי עשרונים per איל, און א עשרון אחד פאר כבש. קומט אויס, מען ברענגט יענע טאג 39 עשרונות פאר די 13 פרים, 13 times 3 איז 39, פיר עשרונות פאר די צוויי אילים איז 2 plus 2 איז 4, צוויי פאר each איז האלט מען שוין 43, נאך 18 עשרונות פאר די 18 כבשים, including די כבשי תמיד איז 61, א total of 61, ממילא די מערסטע וואס מען קען ברענגען איז 61, ברענג איינס ווייניגער, דאס קען דאך זיין א יחיד'יגע קרבן. ברענגסט מער, דאן that'll be a separate קרבן. אמר רבי שמעון, is that the reason? והלא אלו, די וואס מען ברענגט אין סוכות, לפרים ולאילים, פון זענען פון יענע טאג. ואלו, ס'דא א חלק פון זיי וואס מען ברענגט, לכבשים פאר די שעפעלעך. ואינן נבללים זה עם זה. זיי האבן אנדערע שיעורים, וואס האבן געלערנט אויבן, טאמער לייגט מען צופיל oil אין א מער ווי מען דארף, גייט עס זיין מער נאס. טאמער עס וועט זיין צו ווייניג, עס וועט זיין טרוקן. און טאמער גייט מאכן א טשולענט, גייט אויסקומען דער וואס דארף זיין טרוקן גייט זיין נאס, דער וואס דארף זיין נאס, עס זיין טרוקן, גייט זיין א פראבלעם. קומט אויס, מען לייגט זיי נישט צוזאמען. So וויאזוי קענסטו ארויסלערנען פון דארטן וויפיל עשרונות א מענטש קען ברענגען אין איין כלי? It was never in one כלי צוזאמען. אלא נאר וואס דען? די reason פארוואס די יחיד קען נישט ברענגען מער ווי 60 אין איינס איז עד שישים יכולין ליבלע קען מען אויסמישן, מער פון 60 קען מען שוין מער נישט גוט אויסמישן. Nothing to do with the 61. Nothing with the 61, that's פשוט א technical זאך, מער ווי 60 קען מען נישט אויסמישן. נאר רש"י איז מפרש, רבי שמעון גייט אזוי ווי די שיטה פון רבי אליעזר בן יעקב, וואס מ'האט געהאט פ"ח עמוד א', א משנה אז א מנחת יחיד איז אלעמאל נאר איין לוג שמן. די amount of oil doesn't change, נישט קיין חילוק וויפיל מעהל דו ברענגסט. ס'איז נישט קיין חילוק וויפיל עשרונות סולת דו גייסט ברענגען. זאגט רבי שמעון, די לוג oil קען handle ן up to 60. Anything more than that גייט עס שוין נישט כאפן גוט, ממילא דארף מען עס האבן אין א separate כלי. אמרו לו, האבן חכמים געזאגט, really שישים נבלין 60 ארבעט, שישים ואחד אין נבלין, 61 איז א פראבלעם, דארט איז די split, פונקט דארט, אמרו לו, האט רבי שמעון געזאגט, יא, really, יא, ס'דא שיעורים אין די תורה, כל מידת חכמים כן, אלע שיעורים בדיני תורה זענען אזוי, ס'דא א certain amount, און אזוי דארף זיין, ביי שיעור מקווה, וארבעים סאה, הוא טובל קען ער זיך טובל'ן, און ארבעים סאה חסר קורטוב, א קליינע טראפ, אינו יכול לטבול, ווייל קען מען זיך שוין נישט טובל'ן, איי וואס האט זיך געטוישט? וואס איז געווארן אנדערש? יא, דאס דא א שיעור איז דא א שיעור און אזוי בלייבט עס. שאל שאלה למעלה מרבי יהודה ברבי אלעאי, ס'איז געפרעגט געווארן א שאלה פאר רבי יהודה ברבי אלעאי, מנין, פון וואנעט ווייסט מען לאומר הרי עלי שישים ואחד, איינער וואס ברענגט איינער, ער זאגט ער גייט ברענגען 61 יתרונות, מביא שישים בכלי אחד, ברענגט ער 60 אין איין כלי, ואחד בכלי אחד, און דער 61, number 61 גייט ברענגען א separate כלי. פתח רבי יהודה בר אילעאי, ראש המדברים בכל מקום, מען איז געווען ראש המדברים איבעראל. גמרא שבת דף לג עמוד ב' דערציילט, רבי יהודה was known אלס די ראש המדברים משום מעשה שהיו. אמאל די תנאים האבן אמאל געשמועסט צווישן זיך וועגן מלכות רומי. רבי יהודה האט משבח געווען די מלכות, און די אנדערע האבן עס פארשעמט אדער געשוויגן. so די שמועס איז אנגעקומען צו די government, און היות רבי יהודה האט גערעדט שיין האט מען אים elevated צו זיין די ראש המדברים בכל די MC ביי יעדע אסיפה. די אנדערע חכמים including רבי שמעון האט מען גערודפ'ט, פאר דעם איז ער אוועקגעלאפן, און דארט איז געקומען די מעשה פון ל"ג בעומר. וואס? א צווייטע סימנים איז נישט מיט דעם, ער געווען אה, גערעדט קורץ, okay, okay, געוואלדיג, רבי יהודה גענויסט מיט סימנים ווייל ער גערעדט זייער קורץ, אבער די סימן צו געדענקען, אלע זאגן דאס צו געדענקען, דער רב סטעפאנסקי האט עס דערמאנט וויאזוי מ'זאל געדענקען וועלכע דף אין שבת איז עס, ל"ג, ל"ג בעומר ווייסט מען די מעשה פון רבי שמעון איז אויף דף ל"ג. על כל פנים, so האט רבי יהודה האט רבי יהודה געזאגט, ואמר שכן מצינו ציבור מביאין יום טוב ראשון של חג שחל להיות בשבת שישים ואחד, מען ברענגט 61, דיו ליוכת אזוי ווי זיי ענליך צו די משנה שיפחות מן הציבור אחד איינס ווייניגער. אמר לו רבי שמעון אבל לא אלו פרים ואילים, אלו פרים ואילים ואלו כבשים, אלו בלולתן עבה ואלו בלולתן רכה, different textures, different blends, אלו בלולתן שחרית, א חלק זענען אינדערפרי ואלו בלולתן בין הערבים, א חלק ביינאכט, ואין נבללים מזה על זה, מען טוט עס נישט אין איין כלי, so וואסערע ראיה ברענגסטו מיך פון די number וואס מ'האט געברענגט דארט אין סוכות? אמר לו האט רבי יהודה געזאגט, אמור אתה זאג דו, אמר לו האט רבי שמעון געענטפערט, הרי הוא אומר שטייט אין פסוק וכל מנחה בלולה בשמן והחרבה, ולכל בני אהרן תהיה איש כאחיו, כבר אמרה תורה הבא מנחה שיכולה להיבלע, אונז וויל מען ס'זאל זיך קענען אויסמישן די oil מיט די מעהל, ממילא ביז 60 קען מען זיך נאך אויסמישן, מער ווי 60 מישט זיך שוין מער נישט גוט. אמר לו האט רבי יהודה געפרעגט בשישים נבללים בשישים ואחד אין נבללים? אמר לו האט רבי שמעון געענטפערט כל מדת חכמים כן היא, יא מ'זעט בארבעים סאה הוא טובל בארבעים סאה קורטוב חסר קורטוב אינו יכול ליטול קען מען זיך נישט טובל'ן similarly כביעה מטמא טומאת אוכלין א שיעור פון א ביעה איז מטמא טומאת אוכלין כביעה חסר שומשום אפילו די size of a sesame אינו מטמא טומאת אוכלין שלושה על שלושה א שמאטע א patch די size פון דריי אויף דריי די קלענסטע שיעור בגד מטמא מדרס שלושה על שלושה חסר נימא אחת אפילו איין פאדעם אינו מטמא מדרס איז נישט מטמא מדרס. now רבי אשר עקשטיין דער בעלזער דיין פון בארא פארק האט געגעבן א שיעור האט ער דערציילט אז ס'דא א ספר אינטערעסאנטע נאמען וואס הייסט מידה נכונה ס'דא א רב מרגליות אין מאנסי וואס האט געמאכט די ספר ס'איז שיעורים בזמן הזה regarding צו תורה'דיגע שיעורים now you're not gonna be smiling after די שמועס you're not gonna be so happy with it זאגט ער אזוי אז א בילקע וואס מ'טיילט היינט בית מדרש ביי שלש סעודות איז די שיעור בערך זאגט ער based on his findings פינף אייער. okay? די פראבלעם קומט אויס אז אפילו א מזונות roll, אפילו מ'וועט זאגן ס'איז real מזונות, לאמיר נישט גיין מיט די פרומע וואס זאגן ס'איז נישט דא אזא זאך, ס'איז דא אזא זאך ווי מזונות, אבער טאמער א roll האט פינף אייער, אין שלחן ערוך ווערט גע'פסק'נט אז אויב מ'עסט א שיעור פון א קביעות סעודה, וואס די שיעור קביעות סעודה איז ד' ביעים, דארף מען זיך שוין וואשן און בענטשן. so אויב אזוי, אויב א roll האט פינף אייער מיט טונא מיט vegetables, you're like 10 אייער, אויב אזוי דארף מען זיך זיכער וואשן אפילו ס'איז officially א מזונות. now די פראבלעם מיט דעם איז, נישטא, you're basically avoiding, you're canceling out די גאנצע דין מזונות, א slice pizza, whatever it should be, ס'איז שוין מער נישטא קיין מזונות. אפילו א Danish, אזוי ווי ער זאגט, א cheese Danish, א קאקאש cake, א slice קאקאש cake, א גוטס, כ'מיין א שיח אז נישט, האסטו די זעלבע פראבלעם. so לכאורה, כ'ווייס נישט, ask a local rabbi, but, local orthodox rabbi. okay, געוואלדיג, דו האסט א רב, no issue whatsoever. אבער ער זאגט. מיט א ראגעלע קען מען נאך אנקומען. ווען מען sleeve ט זיך די בויך און מען קען נישט עסן מער ווי א ראגעלע קען מען בענטשן אויף דעם אויך. על כל פנים, ס'איז אינטערעסאנט אז ס'דא, ער ברענגט דארטן פאר אנדערע שיעורים, ברענגט ער דארט די שיעור כזית פאר ארבעס, וויפיל איז די שיעור כזית פון א ארבעס? What would you think? What would you guess? ביז די שופר הייבט אן בלאזן. זאגט ער אז שיעור כזית פאר ארבעס, וואס קען ער מאכן א נאכברכה? How many ארבעס do you have to eat? ניין, איך ווייס נישט. ווייסט די שליים אידן עסן א pound and a half פון. Okay, אבער ער זאגט אזוי, מען קען אריינלייגן צווישן 28 און 32 ארבעס אין א one ounce בראנפן גלעזל. וואס איז די שיעור פון א כזית? דער רב עקשטיין האט אויך געזאגט יע, ער האט נישט געגלייבט, זאגט איך האב עס גע try ט, I tested it, so נעקסטע שום זכר וואס ס'גייט זיין, כ'ווייס נישט ווער ס'ברענגט ביר, כ'ווייס נישט ווער ס'לייגט ברענגט ביר מיט ברוינפן גלעזלעך, נאר א כפרה. be careful, דאס איז זיכער, ס'וועט לייכטער ווערן, מ'וועט נישט עסן אזויפיל ארבעס, איז וואס? נישט געפערליך, מ'וועט נישט מאכן א נאך ברכה. okay. פרעגט די גמרא וכי אין נבללין מאי הוי, what's די פראבלעם? זאגסט 60 מישט זיך אויס, 61 נישט, so what's די issue? וואס איז די issue אויב ס'מישט זיך נישט אויס? והתנן, אונז האבן געלערנט אם לא בלל, אויב מ'האט נישט אויסגעמישט די סולת בכלל מיט די שמן, כשר איז כשר anyway, זאגסט ס'גייט זיך נישט גוט אויסמישן, ווער דארף ס'זאל זיך אויסמישן? ס'כשר אפילו מ'האט עס נישט אויסגעמישט. אבער רבי זירא די famous כלל אין שס, כל הראוי לבילה, א זאך וואס איז qualified מען קען עס physically אויסמישן, אין בילה מעכבת בה עס נישט אויפהאלטן. וכל שאינו ראוי לבילה, טאמער ס'איז נישט ראוי אויסצומישן, דעמאלס בילה מעכבת בה גייט עס יא אויסהאלטן, ס'איז א זאך וואס ווערט געברענגט אין שס כסדר, דאס איז די מקור צו די famous הלכה, אז אפילו ס'איז נישט מעכב בהלכה, it has to have the ability צו קענען act ן אין די וועג, און טאמער נישט, גייט עס נישט ארבעטן. אמר רבי יהושע בן לוי, אמר רב ביבי אמר רבי יהושע בן לוי, מעשה בפרדו אחת של בית רבי שמתו, ס'איז א מעשה פון א mule וואס איז געשטארבן, יא פרדו איז א mule דאכט זיך מיר, וואס איז געשטארבן אין בית רבי, ושיערו חכמים את דמו, זיי האבן גע measure ט די בלוט צו וויסן ברביעית טאמער ס'דא א רביעית הלוג וואס דאס איז שיעור פאר מטמא צו זיין פאר נבילה, און ממילא זאל מען זיין careful נישט צו touch ן. מתיב רב יצחק בר ביסנא, צום לערנען א ברייתא, העיד רבי יהושע ורבי יהושע בן בתירא על דם נבילות, בלוט פון א נבילה שהיא טהור איז נישט מטמא, בשר נבילה, פלייש פון א נבילה, איז מטמא, בלוט איז נישט, so וואס האט מען דארט גע measure ט די בלוט? ואמר רבי יהושע בן בתירא, מעשה, ס'איז געווען א מעשה והיו הרודאות, ס'וואר like אזוי ווי אין ארץ ישראל מוטשעט מען זיך היינט מיט wild boars, wild PIGs, ס'איז א גרויסע פראבלעם אין די north אין נהריה און יענע געגנט, זיי האבן נישט מורא פון גארנישט, זיי פרוכטבארן זיך like no tomorrow and they literally just ram down people, זיי לויפן זיי מאכן חרוב gardens און יא anyway, על כל פנים ס'איז געווען דארטן wild mules און מ'האט זיי געפאנגען און געהארגעט צו געבן צו עסן פאר די לייבן באיסטריא של מלך פון דעם קעניג'ס גארטן, ס'איז געווען והיו עולה רגלים, ס'איז געווען אזויפיל בלוט פון דעם שוקעין, זיי זענען געווען איינגעזינקען עד רחובותיהם בדם ביז די ברכיים אין די בלוט פון די נבילה פון די חמורים, ולא אמרו להם דבר, קיינער האט נישט געהאט קיין פראבלעם, זיי זענען דאך ארויפגעגאנגען פון דארט אין בית המקדש, קיינער האט נישט געזאגט אז די בלוט איז א נבילה, אישתיק איז ער געשוויגן האט נישט געוואוסט וואס צו ענטפערן. וואס? די בלוט איז? די בלוט איז טמא, מ'איז געגאנגען פון דארט אין בית המקדש, מ'האט עולה רגל געווען, מ'איז געפארן, מ'איז בשעת מ'איז געגאנגען והיו עולה רגלים שוקעין עד רחובותיהם בדם, אמר ליה רב זריקא, מאי טעמא לא קא הדר מר, וואס האסטו נישט געענטפערט? פארוואס האסטו דאך דא א גוטע תירוץ? אמר ליה, היכי אהדר ליה, וואס האב איך געדארפט ענטפערן? דאמר רב חנן, רב חנן האט געזאגט, שטייט ביי די פרשה פון די תוכחה, מען איז דארט מסביר די עונש וואס וועט זיין טאמער מען וועט נישט היטן די תורה, שטייט אין פסוק והיו חייך תלויים לך מנגד, ופחדת לילה ויומם ולא תאמין בחייך. איז דא דריי levels פון קללות אקעגן די דריי אופנים פון דאגות הפרנסה, און די גמרא איז מסביר. they're going אין מדריגות איינס שווערער פון צווייטן. די lowest level, והיו חייך תלויים לך מנגד, זה לוקח תבואה משנה לשנה. ער קויפט די תבואה אנהייב יאר, ער האט נישט קיין קרקע צו וואקסן תבואה פון זיך אליינס, אבער לית ברירה, קויפט ער שוין תבואה וואס זאל זיין פאר אים א גאנץ יאר, חייו איז תלויים לו מנגד ווייל ער זארגט זיך א גאנץ יאר, קען זיין ער גייט נישט האבן קיין געלט פאר די נעקסטע יאר'דיגע סחורה. ופחדת לילה ויומם, וזה לוקח תבואה מערב שבת לערב שבת, ער האט נישט קיין געלט צו קויפן פאר א גאנץ יאר, קויפט ער פאר אנהייב וואך פאר א גאנצע וואך, און א גאנצע וואך זארגט ער זיך, בייטאג ביינאכט זארגט ער זיך גייט ער האבן געלט צו קויפן פאר נעקסטע וואך אדער נישט, ולא תאמין בחייך זה הסומך על הפלטר, ער פארלאזט זיך אויפן בעקער, וויפיל ער גייט פארדינען גייט ער קויפן אביסעלע עסן, די לעצטע איז די ערגסטע ווייל ער האט נישט קיין אוצר פון תבואה, און ער ציטערט א גאנץ יאר, קען זיין ער גייט נישט האבן פשוט פאר די נעקסטע טאג צו קויפן פאר זיין משפחה, קען זיין מען וועט אויסגיין פאר הונגער. קד עמוד א', וההוא גברא, און דער מענטש, דאס הייסט רב ביבי אליינס, על פלטר סומך פארלאזט ער זיך אויף די אוצר, אויף די בעקער, ממילא פאר דעם האט ער נישט קיין מיושב'דיגע זאך, האט ער נישט געוואוסט וואס צו ענטפערן פארן פאר רבי יצחק אויף זיין קשיא. now מאי הוה ליה, what's the bottom line? אמר רב יוסף, רבי יהודה מריונא דבי נשיאה הוה, רבי יהודה איז געווען דער דיין אין די בית הנשיא, ווייל און based אויף זיין פסק האבן חכמים אפגעשאצט די די בלוט פון די פרדו דארט אין דער טויטע mule. אויב אזוי, ס'איז נישט קיין סתירה פון דער ברייתא. כ'וועל דיר זאגן אזוי, די מעשה איז געווען ביי רבי יהודה, אורי ליה כשמעתיה, ער האט גע'פסק'נט אזוי ווי זיין אייגענע הלכה. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט שישה דברים, ס'איז דא זעקס famous הלכות, מקילי בית שמאי, בדרך כלל איז בית הלל די מיקל, בית שמאי די מחמיר. ס'דא זעקס זאכן וואס זענען מקילי בית שמאי, בית שמאי זענען די מיקל, און מחמירי בית הלל און בית הלל זענען מחמיר. וואס זענען די, די ערשטע זאך איז, דם נבילות, די בלוט פון נבילות בית שמאי מטהרין, די בית שמאי זאגן אז ס'איז טהור ס'איז נישט מטמא אלס נבילה, ווייל בלוט האט נישט קיין דין ווי פלייש, און בית הלל מטמאין, בית הלל זענען מטמא. אמר רבי יוסי ברבי יהודה, אף כשטמאו בית הלל, even though די בית הלל האבן מטמא געווען לא טמאו אלא ברביעית, נאר טאמער ס'איז דא א רביעית, דעמאלסט איז עס טמא, הואיל ויכול לקרוש. ולעמוד על כזית, היות די בלוט ווען ס'ווערט פארגליווערט ווערט עס אזוי ווי א solid, איז עס considered אזוי ווי א שטיקל נבילה, ממילא איז עס דעמאלס מטמא. so די בית הלל האלטן אז דם נבילה וואס איז געווארן פארגליווערט האט א דין אזוי ווי פלייש, so אויב ס'האט א רביעית האט עס א דין פון פלייש אזוי ווי א טרוקענע שטיקל פלייש, ממילא איז מטמא. פארדעם האט רבי יהודה געזאגט אז די בית רבי גייסט טשעקט אויב ס'דא א רביעית דארטן פון די בלוט פון די פרדה, היות לשיטתו אז די בית הלל וואס די הלכה איז אזוי ווי איז מטמא ברביעית אלס נבילה דארף מען וויסן, but רבי יהושע בן בתירא האט געזאגט אז די דם נבילה איז נישט מטמא ווייל אלע אנדערע תנאים האלטן אז דאס איז נישט מקולי בית שמאי וחומרי בית הלל, קומט אויס די בית הלל וואס אזוי ווי זיי איז די הלכה זענען מיקל, אויב אזוי דארף מען זיך נישט זארגן האסטו נישט קיין שיעור, ס'איז נישט נוגע די שיעור דם, האט מען נישט געדארפט טשעקן at all, און on that note לאמיר דערמאנען רבי שלום בעק פאר דערמאנען אפצושטעלן די שיעור, מיר שוין גיין ווייטער.